Belai belai hambai. Chwng tini lama o tent, room mayani bagwi lama o tent rwi nai thuna naimani. Phiyaba chini Nagaland ni maya gwnang takhuk song Dimapur o business khai tongnai group, Nagaland Dimapur o business khai tongnai group, borok bwkha chorwi maya wngwi atom samwtai hai khe bini paisok bai dara song chini bagwi chwng taro sisok ya borok bwskango hotel rok chini bagwi teisa borok thik khai rwphikha, aboni bagwi chwng lama o thunai hin tongmani ma thuliya boni jare. Acha, acha. Hingkhe iko dara song borok Nagaland ni phailio. Atomsa. Hingkhe borok imang hai khe borok phai sok phailio. Bahai khe bo chwngno rutuk man hai khe lama o saimanya. Hingkhe abo himlai tongo, hingkhe borok je hotel thik khaimani jaga o chini bagwi belai belai khe mwtai rokno tei Ishwarno bo hambai, karon dophani bagwi samung khai tongthani o Ishwarni thani ono bebak yapharwi rijak lukurok surima bisingtwi, amo bagwi lama o thunani hinwi bwkha berajak phano. Thunani jora si rwjak ya si Ishwar, amo hai khe lukuno pathor rw chini bagwi. Amo hai takhuk sano hambai, tam sano obo takhuk okra. Takhuk Kumar. Ai, hambai takhuk, nono malai namani belai khe hambai, dophano hambai. Je phan tongsa phan lekha, jora mano mai hambai. Hambai, hingkhe, omo hai hingkhe chwng tak bwskang agok lainai. Hambai.